Iwan Edwards dwi, Swyddog Garddio Bywyd Gwyllt, Ymddiriedolaeth Natur Cymru. Mae'r prosiect Garddio Bywyd Gwyllt wedi bod yn rhedeg yn gogledd orllewin Cymru ers 6-7 mlynedd wan, a wwan dyn ni'n trio symud pethau ymlaen i gogledd ddwyrain Cymru. Dyma beth dyn ni'n alw yn gwesty pryfid. Da ni wedi rhoi ambell i palet ar ben i'w gilydd i greu cartref ar gyfer pob math o wahanol o bryfid. Ac y syniad ydy, gan bod ni'n tyfu ffrwythau a llysiau yn yr ardd yma, yn hytrach na defnyddio cemegion i gael gwared ar unrhyw bla sydd yn dod yma, be dyn ni'n neud, dyn ni'n creu yr gwesty pryfid yma i ddenu pryfid sydd yn mynd i fita y pla bryfid. Natur gwaith Swyddog Garddio Bywyd Gwyllt ydy hybu y syniad sylfaenol bod gerddi pobl ar draws y wlad yn gallu bod yn gartref i bob mathau o fywyd gwyllt. A mynd o gwmpas ysgolion, mynd o gwmpas cymunedau yn hybu'r syniad, ac hefyd adeiladu chydig o erddi megis yr un yma, sydd wedi bod yn eistedd yn neud yn byd ddi-ddefnydd y tu ôl i caffi cymunedol. Ac mae'r adeilad yma yn canolbwynt i'r gymuned. Mae yna lot o weithgareddau yn mynd ymlaen yma. O'n i'n gwybod bod y gymuned angen gardd ar gyfer tyfu ffrwythau a llysiau oherwydd nathon nhw gysylltu efo ni. Felly y syniad ydy bod ni'n mynd i dyfu ffrwythau a llysiau yn yr ardd yn organic a bod y ffrwythau a llysiau yna yn mynd i cael ei ddefnyddio yn yr gegin ac ar gyfer food cooperative sydd yn cael ei redeg, lle mae pobl yn dod i'r caffi ac yn prynu basged o ffrwythau a llysiau sydd yn sicrhau bod pawb yn bita i'w 5 diwrnod o ffrwythau a llysiau. Pan mae pobl yn cerdded heibio neu'n dreifio heibio, does dim byd yma i ddangos bod 'na ardd cymunedol yn bodoli tu ôl i'r adeilad. Felly wrth gael y darlun yma ar drws y garej, y gobaith ydy bod ni'n denu mwy o bobl i wybod bod 'na ardd cymunedol yma. Mae yna rhyw 15-20 o blant wedi bod yn helpu ni adeiladu'r ardd dros y 6 mis diwethaf yma, a mae rhan mwyaf ohonyn nhw yma heddiw i dderbyn y gardd gyda ni fel prosiect iddyn nhw gymryd ymlaen. A'r gobaith ydy, unwaith mae'r caffi yn sylweddoli bod yn dod â arian i fewn i'r caffi, dwi'n gobeithio fydd o'n cynnal i'w hun o ran arian. Ond dyma ydy'r diwrnod cyntaf y prosiect fel tesau. Mae'n gwaith ni yma'n gorffen heddiw. Mae fyny'r gymuned wan i ddatblygu hwn yn bellach.